Ikamatha video ya msiku wa lero mukhala mutazindikira chifukwa chenicheni chimene Tamia Ja ali mkoke ndi Boss Lady amene amadziwika ndi dzina lake la mchezo lokuti Chacha. Ndipo mu video ya siku la lero ndifuna ndikutambasulireni nkhani ziwiri zitatu zisanafike pokuti mpakana Chacha akufuna ndalama yokwana 180 miliyoni kwacha, imene Janta walankhula kuti bwanji ikanangokhala 300 koma funso ndikumati zatheka bwanji kuti mpakana anthu afike posumirana. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kumapeto kwa mwezi wa Mei, Chris Loka amene ndi manager wa Chacha amene dzina lake ndi Chawezi Banda anapangisa ukwati umene ndi chinthu chimene wina aliyense sanayembekezere. Chacha sanapezeke ku ukwati umenewo. M'malo mwake anthu atayamba kuyankhula ziwiri zitatu, Chris Loka anachita posti uthenga pa Facebook chifukwa chenicheni chimene Madamu Chacha sanabwerere ku ukwati wawo. Kungolankhulapo mwachidule mu zolemba zimene iyeyo analankhula, analemba kuna kuti ndikukhulupirira kuti uthengawu wakupezani bwino ndithu, ndinalikayeko honeymoon koma panopa ndabwerera. Ndikufuna nditenge kanthawi kochepa ndicholinga chakuti ndifotokoze nkhani zimene zakhala zikumveka zokhuzana ndi Madamu Chacha chifukwa chokuti analephera kubwera ku ukwati wanga. Koyambirira ndikufuna ndilankhule kuti ndili okondwera kwambiri ndi support yonse imene Chacha wachita mpaka kufikira mu nthawi ino imene ndinali ndi ukwati, ndipo wakhala kundithandiza mu zinthu zochuluka kwambiri, ndipo ineyo ndi mkazi wanga tonsefe tikuyamika. Ndikufuna ndisimikizire wina aliyense kuti ubale wathu ndi Madamu Chacha udakali wamphamvu, ndipo timalankhulanabe, ndipo kulumikizana kwathu ndi kwamphamvu. Koma funso ndilakuti ndi chifukwa chani Chris Loka analemba izizi inde chabwino Chacha analephera ku ukwati wake. Okay, pamamveka mphekesera zina zakuti Chris Loka anakalankhulana ndi msungwana uja amenenso ndi wakunja uja dzina lake amati Alice Andrews, eja amene amayendesa channel chija cha talk show imene kuti talk show 2. iyeyo anakamuza Alice kuti Chacha sanabwere ku ukwati wanga, sindikuziwa chifukwa chani chimene sanapangirezi. Mu nthawi imene Alice Andrews anachita posti uthenga umenewo, iyeyo anapitanso mu makomenti ndi ukalimbano kuti ayi pali chifukwa chomveka bwino chimene Chacha sanabwerere. And Alice Andrews zinayamba kuoneka ngati kuti iyeyo wangokhala wamaboza chabe basi. Fast forward padusa mawiki opitirira 4 amtunthu ndithu kufikira mu siku la dzulo kumene kwayamba kumveka nkoke. Nawo nkhani yonse kuti tiyimvesese tiyambe motere. Mu nthawi iyi inali imodzi mwa nthawi zosausa zimene Chacha sanakumane nazo chifukwa ndi makoments anthu ambiri ankaganiza zinthu zina ndi zina kuti mwina mwake Chacha sakanalimba kumona Chris Loka akulowa mbanja, kapena mwina mwake ubwenzi wa anthuwa suli wamphamvu ngati mmene timaudziwira, kapena mwina ubwenzi wawo siunali ngati umene timaudziwira wa munthu ndi manager wake. Komana anthu ambiri ngakhale anaganiza izi sizinasinthebe kaganizidwe. Chacha atafoka kwambiri akusowekera kuti agwira mtengo wanji ndi pamene anamufikira Tamia Ja, mmodzi mwa anthu amene dzina lake komanso maskando ake samachoka mkamwa mwa Amalawi. Anamufikira Tamia Ja kuti ampase malangizo, ndipo amodzi mwa malangizo amene Tamia Ja anapereka anali akuti zapa social media osamazitengera kwenikweni chifukwa chakuti anthu amalankhula ndi anthuwo akayankhula amasiya. Chinthu chimodzi chofunikira kudziwa ndi chakuti usaziwale wekha, ungoyenda kupita chitsogolo, zonse zokamba anthu zimatha. Ndi Alice wangokhala amabodza. Anthu awiri awa mukucheza kwawo musiku limenelo ankamujeda Alice, kapena kuti ankalankhula kuti Alice sakuchita bwino mu zinthu zake.
Kucheza kwawo kwa anthu awa kunakhalapo koma up and down kufikira mu nthawi ina yake Madam Chacha anamulemberapo Tamia Ja message yakuti akufuna alembe pa Facebook page yake kuti musiku alero ndikufuna ndimudalise Tamia Ja, ndipo monga wina aliyense akhonza kuganizira ndi zinthu zokuti Tamia Janso alembe pa Facebook page yake ndi uthenga omwewo chimodzimodzi. Iyi ndi kalata imene Tamia Ja anaonesa ku mtundu wa anthu zimene anakambirana ndi Madam Chacha. Madam Chacha analemba pa 29 April imene ndi chaka chomwe chino, analemba message yakuti hello my daughter, can I post you on my page, kupempha permission kumene wait. Now Tamia Ja anayankhula kunena kuti pakhala mutu wanji, ndiye iyeyo analemba makuti lero ndikumudalisa uyuyo, waikati ma love emojis tokwana 3. Tamia Ja anayankhula kuti okay mam tidaliseni, posachoda pomba ndikhala ndikubwerera. Tamia Ja anafunsafunsola kuti mukhala mukubwerera liti, anayankhula kuti panopa ndili ku Italy ndipo ndikhala ndikubwerera Sunday. Kuchokera mu nthawi imeneyo mpaka na panopa sikunapasidwenso ndalama ina iliyonse, ndipo sanapasidwenso ndalama ina iliyonse. Tamia Ja sanalandire ndalama ina iliyonse. Zitatero zinthu zoterezi, kenaka Tamia Ja analemba Facebook page yake, analemba mawu kunena kuti ichi ndi chifukwa chake chimene anthu a ndalama amagwirisira ntchito ndalama zawo ndi cholinga chokuti azitamandidwa pa social media. Akuti Tamia ndikuchita posti kuti ndikudalisa ndi ndalama ndizakupasa ndikazabwera. Ineyo m'maganizo mwanga ndinkaganiza kuno kuti nzimayo kodi akufuna atenge kusauka kwanga kuti iyeyo kwa iye azipeza ma likes pa social media. Social media siri ya anthu ofoka, lankhulani zigwireni zimene ndalankhulazi kapena tulukani kunja. Atalankhula mawu amenewa zikuoneka kuti Madam Chacha sizinamumvekere bwino, and Tamia Ja anaposta uthenga wautali umene muzina analankhula nkhani zina mwa izo. Iyeyo anayankhula mawu akuti Madam Chacha amagwirisa ntchito ndalama kuwakopa anthu ndi cholinga chokuti azimuyitana boss lady, ndikumawahonga anthu nditi ndalama cholinga chokuti anthu aja azimpasa ma praise pa social media. Iyeyo anayankhula kuna kuti Chacha ndi munthu amene ndi wamkulu kuzaka. Status yake ya iyeyo ndi status ya Tamia Ja ndizosiyana. Status ya Madam Chacha sameneka kuti akhale influencer amene nthawi zonse amangofuna ma positive comments, amangofuna ma positive post, nthawi ina yonse amangofuna kuti munthu aziyamikira, azikhala ngati akuwanyambita, azikhala ngati akuwagwadira. Izi zinapezekano kuti zitatero chonje Madam Chacha zinawayipira chifukwa analankhula kuna kuti zimene zikuchitikazi ndi defamation, ndipo anapempha kuti video iyi Tamia Ja aichose apo ayi akumusumira kuti ampepese ndi ndalama yokwana 180 million kwacha. Endi Tamia Ja sakupanga nawo, endi waponya maposti ambiri omuchita trash Chacha. M'maganizo mwanga ndikuganiza ngati kuti Chacha ndi munthu mmodzi olemekezeka amene samenereka kuti azilankhula zinthu ndi anthu amene salabada, azilankhula zinthu ndi anthu amene saganizira, azilankhula zinthu ndi anthu kuti zawo zinadakale ngati Tamia Ja, azilankhula zinthu ndi anthu amene saopa kuyankhula mosuluka ngati Tamia Ja. Tamia Ja tonse timamuziwa ndi warrior, iyoja ndi wa ghetto life, pamene Madam Chacha ndi mmodzi mwa anthu olemekezeka amene sizingatheke kuti anthu onsewa akakhale malo amodzi kwa nthawi yayitali. Iyi ndi nkhondo chabe ya pa social media imene tikudziwa kuti Tamia Ja sangakhale ndi ndalama zokwana 180 million kwacha ndi cholinga chokuti akampepese Chacha, koma tikudziwa ndithu kuti mmodzi mwa anthu awiri amenewa achoka atakhumudwa is either Chacha, koma I'm afraid kuti okhumudwayo sangakhale Tamia Ja. Maganizo anu mukuganiza motani? Ngati mukuganiza mmene ndikuganizira ine, lola ndidziwe maganizo anu mu comment section. Bilo mukuganiza choncho chifukwa chani? Mwina mukuganiza kuti khonza khala stand